aya papa, aya broda, aya semo. Kwanya kugorera omwanchogo number 1 amanya kuhenda arusigu no mwanchoye. Are you getting me? Kwa gorera omwanchogo number 1 amanya kuhenda arusigu no mwanchoye. Ndugu yangu nabokorosa naboko ya bweti nere isonyo wate kiregaki. Yani onyore kwa bugepike mambe ochigotara soko uru omaya komugwerera number 1 omaya kumanya ati omwancho ene ro gochikomorusi gaki naboko goya gaki nabo watika bogokonya tori korora bogokani tori koigwa natume pesa ye kwanyuela ebonasi ekwamera pi tukurubizi ekwanywera aliyo bizi ende maraba karagoro kucheboda isko aka chisaponsa yani owakanera kwanya owakanera omuntu go yani nyomba omanye konyora ese nyombe akareta ninde omuntu gaki ndugu yangu nabo kweita nabokorosa ndugu yangu nabokorosa nabokorosa ba Chate featuring ba G ayuna majuma akorugusi nene nyerego manja ndekana teknika pindi gelgan simin ndekana njeneri sasa area Nyamira Caroline Nyamweya sigara tali kolifea number 1 kikwanye gorire nayo konyerusa ayo baba ngoborogi obuna borogi